धन्यवाद देता हूँ। आज त्रिपुरा में ऐसी परिस्थिति है कि कुछ लोगों का हलचल बहुत ही बढ़ गया है, क्योंकि हमारे बुबागरा ने त्रिपुरा की सभी मूल निवासी तिपरासा के लिए भारत सरकार के और हमारे बुबागरा के बीच और राज्य सरकार के बीच एक एकॉर्ड हुआ है। उस एकॉर्ड को इम्प्लीमेंट होने में थोड़ा बहुत समय तो लगेगा, इसलिए मैं सभी साथियों को, सभी तिपरासा भाई बहनों को, मेरे बुजुर्गों को भी मैं यही अनुरोध करता हूँ कि बुबागरा को कुछ समय दीजिए। बुबागरा हम सब के लिए काम कर रहा है और आने वाले समय में हमें हमारी भविष्य बनाने के लिए बुबागरा इस वर्तमान में अपने सब कुछ निछावर करते हुए सिर्फ हमारे लिए ही काम कर रहा है। ये मत सोचिएगा कि बुबागरा अपने लिए कुछ कर रहा है। ये सोचिए कि बुबागरा हमारे लिए बहुत कुछ कर रहा है। ये आने वाले दिन में हम सब इसको देखेंगे, क्योंकि हिंदी में एक कहावत है, सब्र का फल मीठा होता है। तो हम लोगों को भी सब्र करना चाहिए। हमारे आने वाले बच्चों की भविष्य के लिए, हमारे आने वाले जो पीढ़ी है, वो दर बदर ठोकर खाना ना पड़े, ऐसे भटकना ना पड़े। आज जिस तरह से हम लोग धूप हो, बारिश हो, हर वक्त अपने अधिकारों को लेकर आवाज़ उठाने पर मजबूर हो रहे हैं, इन सभी चीज़ों से बुबागरा हमें छुटकारा दिलाने वाला है। तो हम सब एकजुट होकर हमारे एकता को बनाए रखते हुए आने वाले समय में हमारी बुबागरा और भारत सरकार के बीच जो एकॉर्ड हुआ है, उसके इम्प्लीमेंट को हम सब देखेंगे और उसके माध्यम से हम सब तिपरासा लोगों की भविष्य भी बनेंगे। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप लोग भी साथ देते रहिए। आप लोगों के माध्यम से हमारे राज्य की सभी लोगों तक ये पहुंचाने का हम सभी का ये जो कार्यक्रम चल रहा है गांव-गांव, इनको भी पहुंचाने का कार्य आप लोगों के माध्यम से हो रहे हैं। और आप लोग भी अपना ये कर्तव्य समझ के ये निभाइए कि आप लोगों की भी ये ड्यूटी बनता है कि अपने लोगों तक लोगों की आवाज़ को, एकता की आवाज़ को, भाईचारा को पहुंचाने के लिए आप सब भी काम कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं, इसलिए आप लोगों को भी धन्यवाद। Kokborok bai tei kisa sanani muchungkha. Bubagrano tabuk kwbangma kok salai tongmani. Mungsa ya mungsa. Aboni bagwi chwng nuk bwle agi rogo. Chini nogo sikla chasloksa rok guri gara khe thwnglai yakwi phaiya nw, dibo jorani mai o khuiwi. Jokhon nogo mai chana haphuru khe mamwi thoikha hwnwi mairang khitarma chwng nugo. Abo haino buma nogo tongnai buma bwrwichwk le tamo songwi tongwi manai ba nwng aji rok phaima tongkha je bo nini chana muchungma twi khe chwng songwi yakwi chana jora okhuima jora bo kothok chai manai. Phiya ba ajima kwrwi chanani jora phaikhe nogo phaiwi buma songmani mamuino thokjakya hwnkhe mairang khitarma chwng nugo. Obo haino tei kaisa chini kokthai bo tongo, kwbangma neta rok salaio. Kucha raijang chaya chaya buma bwrwichwk songwi rwkha hwnkhe bekreng bukur se kairya phu. Tabuk bo bubagrani accord o tamo tong, tamo tong, tamo tong hwnwi swnglai tongo. Accord jokhon implement wngwi manano, manma jora hwnkha hwnkhe bebak no kucha raijang chaya chaya hwnwi buma khugwi rwdi, songwi rwnani hwnwi dagi phuru khe ang maya ang chaya hwnwi sama hai buma bukur khugya wngwi thapla bai hutroi songwi rwmani pore khe bekreng bukur sur se kairya hima hai. Chini dophani borok rok bo obo hai wngwi tongo. Oboni mul karon hwnkhe tamo hingsa. Aboni bagwi no ang sanani muchungo. Hingsa wngwi kuno lab kwrwi. Chwng jottoni bisingtwino bubagrano bwskango tonwi chini dopharok yok sama digi chwng manani lamao chwng himnani hinkhe nwng bo oroni khoroksa chobani sipai wngnani le sabo nono kebeng ba. Aboni bagwi hingsa khlaijaknai kwrwi phaidi bubagrani bisingtwi Tiprasarok yok sama manthani o accord no implement khaithani o jottoni thansa nango, jottoni phan nango, jottoni kok baksa khorang kaisa nango. Phaibaidi bubagrani o accord no kebeng yaui chwng jotono bubagrani accord no samungo thepaui chini dophani bobisot no swnamwi tisanani bagwi nwngbo khoroksa o implement wngthani, implement khainai khoroksa sipai wngphaidi hinwi tinini chini YTF ni bisingtwi kami kami bubagrani accord no twi kok pirmani o pandani bisingtwi ang joto hasteni lukurokno, joto tabukbo kichu hingsa wngwi tongnairokno nokni hingsano uklogo tonwi hamjakma bai kheno phaidi, nini bo bumung tongnai Tiprasarok yok sama manthani bubagra accord khlaiwi bubagrani sipai wngthani phaidi, chwng nono bo jora rwo, lamsogo, belai belai kheno hambai.